we nibiki bangaho hafi nacenga nsanga umubosi akeneye ubufasha ndabumuhereza. Wow, nabonye akirebutse da cyane nanje sheri nico namukundiye. Mko tori sakoshi yawe injire mu nzu hanyuma ndabugusohora niho tuca tumenya ninde mugabo muri uru rugo. Nibiki ujaye? Ndeka nigera none kuntangarira. Ujaye guma hano twubake. Nani wahisemo ushaka iki? Umviriza, sinshobora kukurutisha kantore. Wamuhisemo no wahisemo imbere yiwanje twararangumane wenyine. Umviriza neza mugore mwiza. Je sinshobora kukurutisha kantore. Uri kuva ngo ujaye? Wamaze guhitamo wamuhisemo kantore wamundutishije nabibonye. Singire guma muri runo rugo je ndaruriye musishakore gutwara umuyaya je ngo nemere. Ico kuna ico kudaje nkeneye kwitahira urugo rurari. Mon amour, igihano wo mpaye coba kirengeye ikosa nakoze. Ndakwinginze ntusige jenyene. Kantore nabari bagenda. Nagira nisabira imbabazi ngira ko ndanabasezera. Sinkeneye ko mukomeza kuguma mwiremetse umusaraba wanje. Mabusha, umbabarire kuri vyose. Nivyo niwisoze urugo rwanje ruba amahoro. Mon amour, please. Nagerageje gusiga umubiri wanje ndawubungabunga ngo ugumane itoto. Sinari nzi kuzonca amazi ukaja kuryama n'agakobwa k'agasuku kanje nakuye mu ibumba kubumba inkono. Vyukuri mugabo wanje niki wamburanye? Niki kajya gashano gafise je ntafise? Madame, ufise umubiri mwiza
kandi uri mwiza cyane. Ariko umusuku wawe yari afise umwete wo kunyitaho no kwitwararika ivyo nkeneye. Birashika ukaba warihenze ukibaza yuko ico nari nkeneye bwari uburanga bwawe gusa. Habe namba nari nkeneye umugore wa wundi yitwararika umugabo kurusha uko yitwararika umubiri wiwe. Umugore yitwararika ivyo mu rugo atari wa wundi abizeza umukozi. Wari wageze kure madame, kugezaho igitanda gisaswa n'umukozi, uduhuzu twanje two munsi tukamesurwa n'umukozi, hamuka munsigira ngo asigara nyitaho. Washaka nyiteho gute mugihe utahari? Ico womenya nuko urya mwana rije namuhatirije siwe yangerageje, ahubwo nageragejwe n'imyitwarire yawe bituma nipfuza umukozi kandi uhari. Wari usigaye urara kuri WhatsApp ukibagira ko ndagukenera. Wagomba nkora iki? None je wagomba nkora iki? Ko bavuga ko umubiri wanje ari wo munezero wawe, ko bavuze ko Imana yakuremeye igitangaza c'umugore abegwa no kugamika izose umwe asanira irenga, ko bavuze ko nkuye umukozi kuko umwamikazi abegwa n'inshoreke. Igihe ari mitoma wa mugore we, umugore abegwa na vyinshi, umugore ni maboko igihumbi. Nari nkeneye umugore yitwararika umubiri wiwe, akitwararika umugabo wiwe, akitwararika n'ibindi byose bijanye n'urugo. Babarira mutware wanje. Mugore wanje mwiza, nanje mbabarira, iri kosa nakoze rirakomeye. Umukobwa ahumura ahumiwe. Naciye nikuramwo ivyo gukoresha abakozi, ibikorwa vyo mu rugo vyose nari nsigaye ndavyikorera nubwo bitaba binyoroheye kugira simpave nongera kurugwamo. Ivy'agaciro wibaza ko atawe bishikira, ariko umunyagahinga arashobora kugutwara ikintu utakeka bikazotuma wibagira nuko wigeze gutunga ivy'agaciro. Ariko nyene naguma numva hari intambara ntarangije ku bwa kantore nashiburiye hanze atagira icepfo n'ica ruguru. Oya mbwiza ukuri Keti, uri sure ko umugabo wawe mwababariraniye atari vya bindi vyaniko zubako? Shama Mavadi, nkubwije ukuri, umugabo wanje n'igitangaza c'umugabo. Ntaho vyuva ngo mumara umusose mugishavuraniye. Ni ntungane ku buryo ubuye icaco se yakoze numva ko ari je nakimukoresheje. Nukuri tubanye neza ku buryo twokwibatsa. Ariko nyene sigaranye ikibazo kimwe.
Ikibazo nyabaki. urabona inyuma y'ibyo bintu vya kantore jewe n'umugabo wanje twaricaye turaganira turababariranira kandi nanje naragerageje guhinduka ubu bikorwa vyo muhira vyose ndavyikorera ubundi twareka umugabo wanje uko bikwiye nkitwareka n'urugo rwanje n'ibirimwo vyose kandi n'ukuri n'umugabo wanje arambwira ko anezerewe ingene sigaye nitwara mu rugo ariko shama mavati baca umugani mu kirundi ngo ntandagukunda ngo ndakwankira umwana none ko umugabo wanje afise umwana mu nda ya kantore nanje nkaba naramwirukanye ubu nkaba ntazerika arazerera kandi wibuke ko kantore ica namukuye ruguru atagira icepfo n'ica ruguru none wumva yuko ikintu cose conshikira kantore n'umwana we ari mu nda co kwitwa igihemu ndabakoreye nukuri ico kintu ndagishikako nkumva ndabuze iyo nkwego Imana ishimwe ko witahuye uno munsi ukaba uri umukenyezi w'akarorero ariko ikintu gihari kantore yaba n'umwana wiwe ari mu nda bariko bazira amafuti y'umugabo wawe nawe wenyene ariko hamwe n'ivyo umugabo wawe n'umwana mwiza cane kuko kirya gihe ca telefone umugabo wanje Allo? Peter? Uraha hafi? Hari ikintu nkeneye kumfasha? Kantore ni sawa? Injira mu modoka tuvugana. Burya kantore asigaye abangahe wanje. Ico nakubwira coco. Ntudusubire kwiyumvira ko kantore yo gutwara umugabo. Ivyo vyiyumviro ntavyafise. Ariko ahangana n'ubuzima bwiwe. Waruzi yuko kantore namwicaritse tukaganira. Kugira ndamubaze ico nomufasha nk'umuvyeyi. Ico yakoze yaciye ansaba agatahe gato cane. Kugira atangure ubuzima. ndakeneye kuvugana na kantore waje kantore? Okay. Kantore. Vyagenze neza. Byagenze neza. Nabajije banyemereye ko bazibamo ikibanza cyo gukoreramo. Ego. Je ndafise iciyumviro. Nta kuntu tworondera sobuja na nyoko buja. Tukicana tukaganira kugira twige ikibazo cawe. Kuko jewe ndabona ubuzima uri kurinjiramwo si bwiza. Oya nukuri impabuje. Je ubuzima mbayemo ni bwiza. Ngomba nkore kandi ndabizi ko nzotera imbere. Oya wa mukobwa we uracivugisha. Kandi iyo ndahizokurira uzogira ingorane wayiguteye yiraramiye. Enda izokura nanje maze kongoka amafaranga atari make. Nzorindira kandi maze kuvyara nzosubira nkore. Ndabizi Imana izobiri kumwe nanje. Hanyuma ujya muryango wagushiburiye hanze uzobora kugume wijandajandira
kandi aribo bagushize mu kibazo. Oya nukuri, sibo banshize mu bibazo. Satani niwe yabishizemo. Kandi Imana niyo izondenganura. Sije nzokwigwanirira. Iyo Satani adatera urya mugabo, ibi bintu ntivyari kuba. Ereka bari abantu n'abantu beza. Bari bamfashe neza, nukuri ntibari kumpemukira. Ahubwo ngiriye ubuntu. Tworeka guteza uruhagarara mu rurya muryango. Jewe nzogerageza nkora ivyo nshoboye kugira ngo mbe kure y'urya muryango. Kuko ndabizi neza, uko urya mugore akomeza kumva amakuru yanje cyangwa akambona, niko umutekano muke ukomeza kuba mu rugo rwiwe. Reka ngerageze aya mahirwe mu mpaye, ndazi ko bizogenda neza. Kantore, bari baramishije kuri hano. Kuva ndakwirukanye, umutima wanje ntibari bwasubire mu nda. Naguma nibaza ikibi nakoreye umwana nakuye rugura bwoba, nkanigikorera urubuto rw'umugabo wanje. Nukuri Imana ishime ko ndakubonye, sinari nzi kuri hano. Ndagusavye mbabarire ku vyabaye vyose. Ico nca ndagusaba rero, nuko wahagarika ku kazi ugomba ukore. Ukabanza ukagenda ukicara, ukaruhuka. Ukanindira umwana akavuka. Umwana amaze kuvuka, ukamurera agakura. Hanyuma uzoheza umunzanire ndamurere. Ikindi, wuguruze konti muri banki yose ushaka. Ngiye kuvugana n'umugabo wanje. Buri kwezi tuzatora gushirako amafaranga agera ku 200 azasara gufasha muri ico kiringo cose. Murakoze cyane ndabashimiye. Ariko nukuri, jewe sinamenyereye kurya neza amasha. Namenyereye gukora. Nkarya ivyimburwa bivuye mu bikorwa vy'amaboko yanje, nubwo vyo babike. Ko mwari mungiriye ubuntu. Nagoma ndabasaba utwo dufaranga mwari munyemereye kuza muri amako kwezi. Mumfashe ndatutanguzemo umugambi wo mu ndoto zanje zo kuva kera. Hari imiryango y'abatwa bo mu gace k'iwacu. Nababonyemo impano yo kujisha, no kubumba, no gushushanya mu ibumba cyangwa mu biti. Nagomba bikunze utwo dufaranga mumfashisha. Munyemerere ndatutanguzemo uwo mugambi. Ndazi neza ko bizokunguka. Okay. Nta kibazo. Reka tuzovugana n'umugabo wanje, turaba uko twogufasha. Ariko hari udufaranga dukena nifise kuri konti yanje. Reka ndaguhe sheke. Izo biragufasha kandi nyine uboneke n'ivyo ndiko ndakubwira ndi serieuse. Mavadi. Akira. Ucondera umuntu yomufasha kugira ngo ashobore gutanguza uwo mugambi wiwe. Shaketi, nukuri ndagushimiye cyane. Kuko ubaye intwari y'umugore. Murakoze. Naciye mvugana n'umugabo wanje, tumumutaho ukwiye. Adusezera amahoro, aranadushimira. Atwizeza ko ikizomugora cose azotubwira. Ariko umwaka waraheze tutongeye no kumukubita ijisho. Yewe nitwongeye no kumenya amakuru yiwe. Yamara nari ndabizi ko ari amahoro. Ico ntarinzi, nuko yakomeje kuba Kantore, umwe adashobora gucika intege ngo yemere ico cose cohagarika indoto ziwe.
Magwe mabuja ni wewe. Amahoro. Sikekorera nga? Niho nkorera. Imana yarahezagiye. Murakoze. Murakoze Imana ibahezagire. Yego ni mama. Mabuja. Hari ibintu byinshi ngaha kandi bibereye ijisho by'abasirimu. Yego. Nuva ngaho utanshoreye. Sha nukuri rero. Birahuriranye kuko ivyo nariko ndarondera vyose ndabibona hano. Mabuja urabona ibi byose bikorerwa ku gatumba. Tugaca tubimanukana ibujumbura. Raba rero utagure. Tagure mabuja utagure. Wow. Akantu keza cyane nukuri. Mwana we. Iyi ni inzu y'umwami bashafye? Ni inzu y'umwami. Izi nazo nicerekezi. Wow. None ntubibona. Ubivuze nk'uwadubuye. Akantu keza cyane nukuri. Sishaka gasika kantu. Ndagatwara vraiment. Oh. Si ibintu vyiza vraiment cyane. Nta kindi ushaka rega biruzuye. Ima kajya gasakoshi nako turanga. Wavuze akahe mawe atangaka. Akoga kuriki. Aka. Akabasirimu agasakoshi kabasirimu bene mwebwe Imana yahezagiye. Ubisha gute none? Aka. Ibihumbi 150. Yego. Hako ni ibihumbi 80. Byose hamwe rero nangahe? Reka tugende mabuja guharurire agwe fagiti n'agapapuro. Mabuja ndakuzaniye umukiri umuhe fagitire kandi ndazura mwibuka. Karibu. Karibu ni musike. Nabonye bidakwiye ko noguma ndabarondera kuko sinari nifuza kubabera umutwaro, ariko ndakubwira ndabashimira mwambereye umugisha cyane no kuri Imana ibahezagire. Ibi bintu byose ubona bise ngaho byavuye muri ya mafaranga mwama. Niyo nagiye ndagerageza ndiyungunganya muri wa mugambi w'indoto zanje nari nakubwiye. Ndarondera abanyempano muri bariya nari nakubwiye bari ruguru wacu. Bamwe ndashobora kubamanukana nibaza ko nankesha Imana wamubonye ko rero yakuzanye ngaha. Abandi basigara hariya nibo dusigaye dukorana, bimwe turabikorera ngaha, ibindi abasigaye ruguru bakabikora bakabirungika. Urabona ko byateye imbere nk'uko nari nabibabariye. None umwana ameze gute? Umwana arameze neza. Uyu niwe ntwari y'umukobwa nabonye nkwiye gufatira akakarorero. Ariko nyene ntivyambujije gupfuha kubw'iterambere yaragezeko. Isi niko imeze. Filme Intore Ntindi ikabugarukiye ngaho. Tayari. Muga ntiheze? Oya. Ntiheze. Ahubwo ivyo twe twateguye muri ibi bihe bigarukiye ngaha. Ubu ico tugamije rero. Niyi. Bo. Icambere twobwira yuko filme histoire ya filme Intore Ntindi ingana gutya mwe mubonye, ahubwo ni histoire nini ya cyane izobaha inyigisho ku bintu byinshi ariko bijanye n'imiryango, kuntu imibereho y'abantu utuntu bagize bafashe minenegwe cyane cyane abantu bafashe minenegwe ariko bakwiye gukosora. Nitwo filme izobereka. Rero ni histoire ndende cyane. Yaratwigishije kudisha birago, yaratwigishije no kudisha ibiziriko. Bandanya Kanore yatwerese yuko
mbari kubumba inkono si yo mwuga wonyene. Action. Mabuja Kantore yatwigishije. Sorry. Action. Iyi filime Intore Ntindi muri make ni filime idusaba inguvu nyinshi. Vuga kado. je senarizo hera kuri Yego, musanzwe igikorwa cacu rabizi Amede. Ni igikorwa gisaba kwitonderwa. Karite yacu yo guhera cagiye. Tugomba kuguma twihagazeko. kandi twegerera dukora bike ariko vyiza. Bitume mutubwira ngo byari biryoshe mugabo mu bihejeje kare. Ego kuri iyo mfore ka tubabwire bihangane kandi turabashimiye ukuntu mwadushigikiye vraiment ni gitangaza kuri filime Intore Ntindi ni ibintu natwe dutangarira ukuntu mwitwaye abakunzi b'iyi filime turabashimiye cyane tugashimira n'Imana yabaduhaye rero turiko turagerageza kwegeranya uburyo bushoboka two turagerageza kudodora hirya no hino bino bintu ntawo bikora ariko arifasha wenyene. Ego umwanya n'umwanya mu minsi zamuzobona tubabwira tuti turasubiye ku kivi filime Intore Ntindi cyane gose irahari. No kuvuga yuko twebwe tukaramuka turonse yandi mahigwe duteranije uburyo tumaze kuronka dugashira ko nubundi turiko turarondera tukaronka cha dusubira kuri tele cyane na mwabujya mwabonye sinzi nimba mwaritegereje reresi Intore Ntindi ukuntu yagenda uburyohe bwagenda bupanda hariya rero nitwari bwashike neza mu Intore Ntindi mwihangane rero muwe inkuru tubahaye nijya nyene inkuru tubahaye nijya n'iyindi irahari tuzoyibaha kandi turizera yuko Imana izodufasha twaronka ubwo buryo tukakora filime Intore Ntindi sezo ya kabiri. Ubutumwa rero ku bakunzi b'ibikorwa byacu mw'abantu nibaza ko mwabibonye filime zacu ni za filime udashobora kugira isoni zo kurabira muri saro muri kumwe n'abana muri kumwe n'umuryango abana bari kumwe n'abavyeyi nta soni bishobora gutera sibyo gitenge cya Kantore n'icyakorona kandi natwebwe ubwacu mu kubikora bijya nta bushira soni bubamwo kuko twebwe gahunda yacu no gutanga ubutumwa bwiza bushobora guhindura imiryango n'ingo. Tenge cyarakorotse cyane. Kantore jya n'umukizwa. Kantore ntitware kumukoresha ibintu bibi kubera ko tuzi yuko umukizwa afise ishingiro ry'abantu byinshi rinini cyane rimuyoboka. Umuntu umukizwa ujya Kantore yitwa asanzwe yitwa Alvera. Nta nzoganwa mu tuvuge kuri Kantore wongera ushireho na Sabasi yabonye yabonye bijya biri ego Sabasi numukizwa nukuri dushingire ntahe ntibyari bitworoheye kugira dushobora kubakinisha ibintu nkabijya byasaba ko babanza bakamenya ubutumwa bagomba gutanga ubwo ari bwo. Yego friend nta n'ubusutwa twashizemo kabikoze neza Kantore yewe nigeza impuzu ziwe zikoroka yari yambaye sibyo yego yari yambaye yewe n'inzoga nzoga yanyoye ariko gusa mwarabonye ko yifashe nk'umuntu yaborewe koko Yesu ya ibindi bihari ngibi Fusana si publicité iyi ni fusana muga tugomba tugire iki tugire ve tugire iki dufaka abafana urerongera ubunwe tubirabire no muri filime duhora tubona utubunye n'icyatumwe oya izi wapi ini achaye iyo harwa n'indi wacu asi mukabari asi mukabari ndabonye uturahuri twa 20 turabona n'utubahara twobura yerekana ryawe abahuguza bavira za kwa primusi ngire ibirahuri vya 20 ngabijya bikombe kwa gratitude oya dukoresha kamwe rega Sabasi naza oya akarahuri ka 20 nako nyene ariko karahuri sana ako kanwa kawa canke itikawa mu kirahuri ibindi bintu bikaze none nimwe kamwe icyo winywera mu rutu tumwara tutasi
Nikunywa moya. Moja. ariko ako kari presentable Umviriza dusuka mu icupa rero. Shiki ndani muri iyo ntuze ndani. Suka yo mwaka toiza, mwaka tenda. meshe ami hakuna kitu hapo Turababesha. Nive mugato baduhindure ve mugato urabona ko ari video. zana ntibazovuge ngo wavira yanyu inzoga Arbarama inzoga na rimwe. Bana juice. ndayiheza ngiye muzina guys Nibikabe wamwibiboreza. Mwizira gaye. none dusuke mwenyene Sukamo yose arbarama nawe kugatenda. None ndababaza ariko aho mugomba mwisiga amavuta kubera ko mugomba mukine ko mubonye inzoga kandi mbabafase kubesha abantu ari. Dufise ubutumwa tugomba gutanga. Urazi ko jenga ijisho cyane gusumba bazi. Message tugomba gutanga yumvikana. Urumva? Ntuzenye yavuze wiki. Mbega wa mugabo yavuga ngo mwigize nagiye mu banyabyaha kugira wigishe Paulo. Ni Paulo, c'est Paulo. So Paulo yaravuze ati nigize umushonje. Sinasomye bwabo. Ntabwo gimanuze mama. Ya vere rero ke mu bayuda umuyo ubize pastor ya urabona ko ari ve. yagiye mu bayuda umuyuda vunikira rero Nani meze muda mu mutujya. Muga rero ikibazo ofise kimwe mu madaba maza eski baza gushobora seni yo kuborerwa kuko kirwobye je nabereke example yo kuborerwa sizi ko baza kubishobora sizi ko abana bakinyo bahatari We nani we uriya musinga photo script kandi ume umutwe kwezi mbega nini Kugira ni seni ya. telefone yanje yase no kandi urafasha bende sana haro bende sana bende sana yafasha ari aho hajya nta gitambara ufise ubwo mazimisi agukoresha n'umushatsi nyene Oya ntuzo sakumbesha je urano kumuwagize akamengo. nonutse ku muri mayi Ezo togenda muri salo kubikura. tuzoba hasigaye bitaraki nabanza rindire rero Man sabura bano ko. oya azoja mu Mushahanzo buri umusheri. Nende ziti umusore. Buri umusore wese amaze bisakara Nende bene bizokora. ntabwo kwemera kundi. James ku ake niza zampeta Kwanza nenda kuzukunusubira kuvuga sinini tukora akazi ngo dukora akazi okay tutudukure tukure aya nabo tusobesha nibazo bibaze ko twatukura muri bibaze marakabe ndasuka afise itangura ayifise mu kirahuri sivyo ayifise mu kirahuri tubona nga icupa tubona niyi twasutse kandi rasa n'umuvi byo urufuro none ve isa oya ve ni urufuro harufuro gira buke kire gucyaca kira ntiyerekane urufuro my goodness brabatuye yerekanye urufuro rero inzu ifoto mfise nziza aha yo ntacyo oya ntasho gira birasa ndira rukame ni nyene bagomba bakina biraheze nigera hiyo we ndayibanura oya none oya nimubireke erega yo mushamba bagomba kinini ni nyene yabitagomba yende asanga ni rero dukeneye Listen to me. Mugabo. Mbwira ni sini yabikurikirana. No kitambara. Iyo bikurikirana ngiye. Ni no kitambara. Ni nimwe. Urumva aha oya sindi. Ni nyene. Nukuvuga hatanguye. Sivyo? Hatanguye gutya ucuja. Agitambara kikenyewe. Hatanguye ibi arakuboreza acha kujana mu gitanda. Ndako twubika. Icara rero. Position. Okay. Position. Poubelle tu. None kumera tutane Pere twaje kibende se. Atangara kangoreza. Akaca mujana mu gitanda. Nivyo nta gitambara kiri. Imbere yiyo nasi kangani kwakira. Imbere yiyo reka ndayikubwira yahari. Mugabo ntibifatanye. Naho jewe mu yandi masaha. Ni hahandi amuhamagaye mu cyumba ati ayo ubu nawe afite telefone nawe none iyo nani yo dukeneye cyane dukeneye mbo yizika sawa niyo nyine uri hano mugira yayimanze ndakurahiye Ni ndarve? Mburi ko wa mukobwa Ni izina rya Yesu.
ni ukuvuga uko ari batatu Kantore Keti n'umugabo wa Keti n'abantu badukoreye ibintu bitangaje cyane kubera iyo umaze kwandika umu personage wandika wifuza ukuntu aza ukavuga uti je nifuza ko azomera uko akora ibi kugira uronke rero umuntu aza kwinterpreta iyo role nukuri Kantore na Kado na Sabasi respect turabashimiye cyane ariko rero ntitubasize bonyine oya tuvuge ko ntawe yagiye igomba kuza filime ntawe yagiye nizo cikorokeramo nigo nta rungu tubasize mu nta rungu muzogira mutwizere no kuvuga intore ntindi zovamwo tuca twimukira kuri warubizi movies yego turaba ntawe yagiye urakoze mwana oya nje nushimire wagira amahirwe azofasha umwe canke babiri azoshimiye ahubwo je ngo masaba Imana gucika intege vyanke gose kwivyo bintu vyangoma mbona umengana ubusaza bakobwa burya hari ikintu mutazi burya tugiye kuraba abagwiza tunga bose batanguye business nko gufyina kandi ndazi ntihabuze umuntu abaca intege filime ntawe yagiye ni nziza bayibonye barabonye ko ari nziza n'ubu tubijeje ko izoba ari nziza cyane kuri Warubizi Movies YouTube channel niho tuza twimukira kuyiraba mu kurindira ko kuri BMT tugaruka n'intore ntindi kandi turizeye yuko erega hano hantu hari aba boss batwumva he cyane erega twe turashobora gukora ibikorwa nka bitatu icyarimwe filime nka zitatu twoshobora kuzisohora bigakunda ikigoye ni amafaranga rero aba boss mufisi noti muduha akazi yego aha hepfo kuri YouTube yacu hari kama nimero yego contact ari yego abifuza ko dufashanya mu bikorwa byabo abifuza ko tubamamariza ibikorwa byabo murabona ko dufise abakunzi basha bakunda ibikorwa byacu kandi bifuza no kumenya ivyo mukora ni muze mutugane muri BMT mwandike kuri izo nimero ziri ngaha munsi ya video muraza kubibona ahubwo namwe mwakunze ibikorwa byacu ni kuneza yanyu iyo wagize subscribe canke wabaye umu abone filime yacu ipfa gukoroka bacaguha rapport filime yabonetse no kuvuga mu gihe uzoburi kurarabana filime zahandi cyabibere kuri WhatsApp tuzorekura filime video yacu bahite bakubwira bati yabona mugabo ivyo biba ku muntu yagize subscribe gusa menya neza muri stock yacu hari ama histoire menshi cyane barundi kazi shikira filime y'u Burundi ubutumwa burahari yewe nibitangaza vy'imyanyuro canke ubuhinga muri sinema burahari cyane turacategereje amahirwe yo kubereka ko bihari ciao